皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey, Ray-chan, I sent you some photos of my favorite cheese almond, but I forgot to mention this snack. So, you said I have had them before. Yeah, I have a few times. Oh, yeah, and then we were talking about the size or the price of, our favorite snacks, and then in Japan, everything is getting smaller, and then of course, getting expensive. How about the ones in the States? Yeah, I think they're definitely getting more expensive. I'm not sure if they're getting smaller, though. Yeah, of course, I haven't really been there in a while, so anything super new from the past 2 or 3 years, I wouldn't know, but I haven't heard anything about it, so I think probably just getting more expensive. Yeah, one of my favorites, Jagariko as well, maybe got shorter perhaps, and then really? Got thinner. So I can, pay more. So, somebody, Kobe company, somebody, please have the same size again. Yeah, but the famous one was Umaibo, right? Like Umaibo. What did it? That's did smaller? It change size or go up in price? I forget which one. Oh, I didn't know that. There's a big deal recently, maybe last year or something. Oh, really? But yeah, I understand they have to, but I missed the big size or good price. Yeah, for sure. はい、皆さん、前回のおやつアメリカ vs 日本のお話が結構皆さんに響いたようで、いろんな方からコメントだったり、反応がありました。嬉しかったです。で、今話してたのが、ちょうどインスタグラム英語のソータに載せてたんですけど、僕が好きだったちっちゃい時のお菓子、チーズアーモンドっていうやつがあって、たまたま最近スーパーで見つけて、これ好きやったわーと思って、言うの忘れたと思ってインスタに載せてたんですね。で、クラッカー、薄くはないな。もともと薄くなかったんですけど、ちっちゃいせんべいの上にアーモンドとチーズが乗ってるお菓子で、ライちゃんにこれ、言うの忘れた、これ好きやねんって送ったら、食べたことがある、これ美味しいよねっていう話を収録前にちょっとしてたんですよね。なのでちょっと皆さんにも共有しようと思って今このお話をしてました。プラスアルファ僕最近思うのが、日本のお菓子、もうすごいサイズダウンして値段は上がってる感じがして、じゃがりこもこのチーズアーモンドもなんか舌触りが薄っみたいに感じちゃって、アメリカではどうなのっていうお話をさっきしてましたね。アメリカはサイズはわかんないけど値段は確かに上がってると。なので、いろいろ今物価高騰でね大変なのですごい理解はできると同時に、もう高くなってでもいいから元のサイズに僕としては戻してほしいなとも思うんですけど、まあそういう今オープニングトーク、お菓子についてお話ししましたが、今回もまた食べ物についてのお話なので、ちょっとお腹を空かせながら聞いていただけたらなと思います。So, Reilly, are you ready? Yep. ソータとReillyの台本なし英会話レッスンEpisode 230. All right, what is the topic for episode 230, Reilly? It is regional foods. はい、今回のお題は地域ごとの食べ物です。前回おやつについてお話しした時に、大阪ではね、僕、たこ焼きをおやつとして食べるんですよ。それを頭の中で思い浮かんで話したいなと思いながらも時間がなくできなくて、このトピックをしたいなと思いました。プラスアルファ、それと同時にリクエストもちょうどタイムリーにいただきましたので、そのリクエストコメントも読ませていただいた上で入りたいなと思います。インスタグラムからふかちんさんにていただきました。ポッドキャスト聞きました。聞いてるだけでライリーのチーズのおやつが食べてみたくなりました。私は広島に住んでいて、広島といえばお好み焼きやもみじまんじゅうなのですが、今度は日本にも
県にもよって名産やお土産や有名なものがあると思うのですが、アメリカも州によってやそこの名所などでそういった名産などがあるかどうか知りたいです。とのことです。Yeah, so around the last part of the last episode, I came up with, takoyaki, which is something I eat for snack time in Osaka, but I couldn't talk about it. So I also wanted to talk about, this kind of stuff, like regional foods. And at the same time, I got a comment on Instagram from Fukatin-san, and she said, I want to eat the Reilly's cheese snacks. Reilly's cheese snacks. Cheese it or something? Uts? Yeah, Cheez-Its. Yeah. Well, those are different. Cheez-Its are the cheese ones, and also Goldfish are the cheese ones. And then Uts were the crab flavored chips. Yeah, because I posted some photos of them on Instagram. And also she lives in Hiroshima, and Hiroshima's special food is okonomiyaki or momiji manju. So like this, we have a lot of special foods or regional dishes for that region, and omiyagi as well. So she wants to know if there are things like that in the States as well. That's the comment I got. Right. Okay. Yes, then first of all, our question to you is, do you have those special food for each region like that? Yeah, of course. Like I mentioned it a little bit in the last episode, but yeah, where I'm from in Maryland, the kind of popular food is crabs. Especially, I guess, like other people often talk about Maryland crab cakes. Do you know what a crab cake is? Is it a snack? It's not crab a snack. Cake. It's like a meal, I guess, usually dinner. So it's like crab meat, like made into kind of like a ball or like a hamburger shape kind of thing. Oh, that crab cake. Yeah, crab cake. But actually, like that's not the most popular way to eat crabs in Maryland. Most people eat crabs like we call it a crab feast. So like you go to a restaurant, or a lot of times people will like order crabs to come to their house, like for a party or something. And you put like a newspaper down on the table, and then you put just like a bunch of crabs, because the crabs in Maryland are kind of small, like, I don't know, a little bigger than a hand maybe, but not super big. And so you put a bunch of them on the table, and then everybody basically like takes one, breaks it apart, and eats it like that. Boil them? I think they're usually steamed, but they come steamed. You put them on the table, and then you just open up the shell and eat them. Sometimes with vinegar, sometimes with melted butter. Those are like the two most common. And then they all have this like spice on them. It's called Old Bay. And Old Bay. Yeah, that's actually the flavor of those chips. Interesting. なるほど。ちょっとまず訳しましょうか。まず答えからいくと、アメリカにも地域ごとのそういう食べ物はやっぱりあると。で、確か、前のエピソードでも出ましたよね。ライリーが出身の、メリーゴーランドみたいな街のメルランドか。いつも、I'm trying to remember, each name, relating something to that. So, right. Maryland, yeah. Maryland ね。そうそう。のところの食べ物っていうのがカニが有名で、特にそのカニのクラブケーキって言ってましたね。まあ、ケーキっていうのは確かにお菓子として表すときもありますけど、こう、ハンバーグみたいにああやってね、こう、固めたものとかをケーキって言ったりもしますよね。なので、それもタイピングしておいてもらって、クラブケーキ、あれはまあケーキ。で、そのカニのミートって言ってましたけれども、タイピングで。カニの身を、こう、入れて、こう、固めた、言うたらハンバーグみたいなものが、その地域ではすごい有名らしいです。ただ、フィーストっていう単語も出てましたかね。こうフィーストはごちそうとかっていう意味ですけど、yeah, it's kind of like Japan.
in Japan as well, we eat crabs or anything else. Unagi or eels, do you know? Unagi. Yeah. Especially eel ball for the kind of special day feast. うなぎとか、他なんやろ、カニ、フグとか、そういう系をね、特別な日に食べたりすると思うんですけど、多分ああいう感覚ですよね。フィースト、ごちそう。で、もちろんクラブケーキの形も食べるんですけど、あれがみんながやる一般的な食べ方ではなくて、よくやるやり方は、そうやってフィーストとして、ちっちゃいんですって、メルランドのカニは。そのちっちゃいカニをいっぱい買ってきて、それをスチームして、日本だと結構茹でると思うんですよね。茹でるのとスチーム、調理方法がそこまで大きく異なるのかわかんないんですけど、ここもなんか面白いなと思いました。で、もう一個が a bunch of って言ってましたね。もうめっちゃいっぱいのっていう、これもタイプお願いしますが、たくさんのっていう、カジュアルに言いたいときに言うね、bunch っていうのは束っていう意味なので、a bunch of って、もう大量の、そのカニを、put はいろんな使い方ありますね。ニュースペーパーを敷くとか、置くとか、いろんな入れるとかっていう言い方ありますけれども、新聞紙の上にその茹でたカニをバーって出して、vinegar、お酢、あるいは、melted butter, you said? Yeah, melted butter, yeah. 溶かしたバターめっちゃ美味しそう。It looks so good. It sounds so good. Yeah.美味しそう。バターと一緒に食べるっていうのが、そのメルランドのやり方らしいです。つまりこんな感じでやっぱり地域の食べ物っていうのはあるみたいですね。また写真が来ました。Yeah, so, Rai-chan, every time you can send me some photos of, good photos from now on for any episodes. Of course. You give me. Sure. Because everyone, seems to getting excited about, those photos on Instagram. Sure, okay. 最近ね、インスタグラムの台本なし英会話専用のアカウントで番組で出た関連性のある写真を載せるようにしていて、結構皆さんそれを楽しくご覧になっているようで、なるべくこれ共有した方がいいなって思いました。なのでまたライちゃんから今写真が届いたんですけど、ちょっと見ましょうか。Oh, still big, not small. Yeah. I guess so. Those ones actually look a little bigger than normal, but you can see in that picture, maybe it doesn't help for listeners, but there's everyone has cups. One cup is kind of yellow and one cup is white. The yellow one is butter and the white one is vinegar. いいね。この写真ちょっと載せときますけど、まず第一印象が、大きいと思ったカニが。なので、アメリカンサイズの中では確かに小さかったり、一般的なカニよりは確かにちょっと小さそうですけれども、アメリカンですよ。もうカニポーンって机に並べて、で、カップにソースが2つあるんですよ。バーベキューとマスタードではなくて、これは、バターとお酢をつけて食べるみたいな感じで、写真がありますね。めっちゃアメリカンな感じなので、これをまた共有しておきたいなと思いました。So, like this, today I want to focus on, these special dishes for each region. So, can you come up with other famous or popular special dishes for a certain region? Yeah, I mean, maybe something interesting is that there are some dishes that are different in different regions. So, for example, in Japan, right? You mentioned Hiroshima has okonomiyaki, but of course also Osaka has okonomiyaki, but they're different. So there's stuff like that in America too. One famous one is pizza. So the kind of pizza probably most people eat in Japan is kind of Italian style from Napoli, Neapolitan style of pizza. And maybe people have heard of New York pizza, which is kind of similar, a thinner crust with usually the slices of pizza are really big. And that's maybe the most common. And then in Chicago, in Illinois, there's a deep dish pizza, which is it almost looks like lasagna or something like that.
it's really thick. So it's, I don't know, like maybe 3 or 4 centimeters tall, like the pizza. And then it's the cheese is kind of in the middle, and then the tomato sauce is on top. It's kind of like upside down almost. And then other places have different kinds of pizza, like in Connecticut, which is kind of in the northeast, like north of New York, they have like clam pizza. So I think that one has like no tomato sauce, just cheese and then little pieces of clam. Then which is your favorite style? Yeah, that's hard. So like I was born in Chicago and I lived there for the first like 10 years of my life. So like I really like Chicago style because that's kind of what I grew up like eating. When my family would order pizza, often we would get Chicago style. So the deep dish. But it's like it's a big meal. It's a lot of food and it's very heavy. And so, when I went to college in New York, I had a lot of New York style pizza, and that's a lot. It's more like you could almost call it a snack, because it's like a lot of people in New York will just buy like one slice of pizza while they're on the street and like eat it while they walk to wherever they're going to go shopping or something. So yeah, I like both. It depends on what I'm doing. Like if I'm sitting down to have dinner like with people, then maybe Chicago style. But if I'm just kind of eating something quickly, New York style is better. なるほど。面白いですね。ちょっと今日は訳詞に徹した方が皆さんにいろいろ共有できそうな気がするので、それでいこうと思うんですけれども、次、よくあるその地域ごとで変わるっていう例としては、同じ食べ物なんだけれども、調理法だったり、なんかこう、形が違うっていう、そのやり方、いろんな意味での形が違うっていうのがまた別の特徴と。で、確かに広島のお好み焼きと、大阪のお好み焼きって違いますよね。By the way, do you know the difference? 広島お好み焼き and 大阪お好み焼き? Yeah, Hiroshima is it's like thinner batter and they use noodles, right? Always noodles? I think so. No? Maybe not really, I guess. But yeah, thinner and then not mixing like the Osaka one, putting everything on the thinner one. Yeah, and like layers kind of, right? Yeah. But yeah, I think you're right. そうで、広島のはね、こう薄く上に乗せていきますよね。毎回こう、ヌードルがあったかどうかはちょっと僕も定かではないんですけど、でも確かにヌードル入れたり、大阪もね、こう、もんじゃ焼きじゃなくて、ど忘れした。麺入れたやつの名前なんて言うんやったっけお好み焼きNo, the noodle one. In Osaka, we have a special name. Oh, really? You have a different name for it? あれ何やったっけ大阪、僕それしか食べへんから大好きやのに、ちょっと待って、調べさせてください。大阪、お好み焼き、麺入れる、名前何やったっけめっちゃモダン焼き。モダン。そう、モダン焼きって言うと、でもモダンってこれどういう意味なのね。That modern なのかな ?I'm not sure, that modern. Right. But モダン焼き means, having noodles in it. Right. っていう感じが大阪でもあるんですけど、とにかく広島焼きはこう上にどんどん乗せていくスタイルなのと、大阪はこう混ぜていくスタイルっていうのがあるように、アメリカでもピザがそのちょっと形とか調理法とかいろんなものが違うと。で、まずは日本は結構ね、こうどこでも大体こう同じようなイタリアンのナポリ系のピザって言ってたかな？ナポリスタイル in Japan. What is the definition of Napoli style pizza? So Napoli style pizza is usually like the crust
is thin. うん。Maybe at the edge of the pizza, it's a little bit thicker, but like in the middle of the pizza, it's very thin. うん。 And then they always cook it in like a big brick oven, you know, like kind of like dome oven things. うん。 Yeah, I guess those are like the two main parts. Also, it's like supposed to be kind of burnt a little bit. Like the crust should have black spots. うん。 Yeah. うん。なるほど。ナポリスタイルっていうのは、やっぱ生地が薄いっていうところ、thin と、あとは、端、at the edge。これタイピングしておいてもらいましょうかね。at the edge of なんとかで何々の端とかって言いますけど、端は分厚いんだけれども、基本的に薄いと。で、端の、耳の部分は、ちょっと分厚いんだけれども、基本薄いと。あと、調理方法が大きな釜で焼くっていうところも一つあるみたいですね。なるほどと。確かに日本はそういう感じですよね。それに対して、アメリカは、まず、ニューヨークスタイルっていうのは、結構、ナポリスタイルと似てるのかなとお話を聞いてと思いました。どっちかっていうと薄めで、手軽にこうパパって食べる。いわばスナックって言ってましたけど、おやつにパパって食べるようなものだと。So in this way, it's kind of similar to the Napoli style. Yeah, うん yeah. うんうん。で、ライちゃんが好きって言ってたのと、僕も聞いててめっちゃ食べたいと思ってたんですけど、実は。それがシカゴスタイルのピザで、ディープディッシュって言ってましたかね。すごいこう、深いっていう、つまりこう、厚さがまず違う。こう、薄くなくて厚みがある。で、その厚みっていうのは thick でも表せますし、それもタイピングお願いします。あとは、tall っても言ってましたね。3センチぐらいの高さ、あるいは長さとかっていう形で使ったりもしますね。それでも出てました。で、ラザニアみたいな感じなんですって。いや、僕、めっちゃラザニア好きやね。知ってた？ライちゃん知ってる？ ?My favorite food is ラザニア。知ってた？ Oh, really? Yeah, okay. そう。Cool. めっちゃ好きやねん、ラザニア。だから僕さ、ラザニアのお店をさ、日々探してんねんけど、なくて。で、Really? Really? Never found it. And then, yeah, I found one good restaurant, and then the chef was from the UK, but he was maybe Vietnamese or something. And then his lasagna was so good, but he closed the restaurant, so there's nowhere to go. Wow. Do you know a good restaurant? No, I don't. I don't know. There's no Italian restaurants that do lasagna? Sorry? I would think an Italian restaurant would maybe have lasagna sometimes. But not really good. Really? Yeah, I believe that. I don't know, maybe in Osaka they exist. So I think I'm not sure, but I think lasagna is from the north of Italy. So if there are any like Osaka Italian restaurants that specialize in northern Italian food, because it's from, yeah, that's right, Bologna, which is in the north of Italy. I don't know if that exists, but that would be where it would be. Yeah. Actually, so that's kind of funny. Like, my family, my mom's side of the family is like her grandma was from Italy. So for Christmas, we would often have lasagna. Oh, that's so cool. Yeah. And then was it so good? I mean, tasted so good? Of course, yeah, yeah. So it was like my grandma's recipe. Because like, you know, maybe you're kind of, when you imagine American Christmas, you probably imagine like maybe turkey or ham or some kind of bird, maybe duck or something like that. But my mom's family usually eats lasagna. Yeah, and also one chef said to me, like, why don't you have lasagna? Then she or he said, oh, it takes so much time, so I don't want to cook it. Yeah, it does. It's a special thing. Yeah, yeah. Yeah, so maybe you can find me somewhere. Yeah, maybe. Or maybe you can cook it so that. Yeah. But
maybe I can do it so well, but I'll look for it and then let's hit there. そう、あれ、ソータが好きなもん、チキン南蛮じゃなかったんと思われてるそこのあなた。そうなんです。チキン南蛮も大好きなんですけど、ラザニアが実はめっちゃ好きで、日頃から僕ラザニアのお店アンテナ張って探してるんですよ。で、ウーバーイーツとかでも僕ラザニアって検索して、いいお店ないかなって探すくらいラザニアが大好きなんですね。で、数年前、コロナ前の時は、イギリス出身のベトナム系の人が作ってくれるラザニアのお店があって、そこはめっちゃ美味しかったんですけど、なくなっちゃって、もう今ラザニアをこう探しながら、ラザニア、なんていうのかな、ラザニアに飢えてる人なんです、僕。なので、ちょっとどなたか大阪で美味しいラザニア屋さんがね、あるお店知ってる方いらっしゃったら教えてほしいんですけど、すいません。どんどん話が広がっていく。なんでラザニアのお話をしたのかっていうと、シカゴスタイルのピザっていうものは、ラザニアのように、深い、thick, tall で、deep dish っていう形で、ラザニアのようなピザなんですって。で、ライちゃんはどっちかって言ったら、やっぱりそっちの食べ物が好き、そっちの方のピザが好きで、みんなで囲いながら食べるときはよくそっちを食べたと。で、軽くパッて食べるときはニューヨークスタイルのピザを食べたっていうお話をしたくて、今このお話が出てました。And Crummy said、that was New York style, Chicago style. Connecticut, which is a little bit north of New York. Connecticut means? Connecticut. It's the state's name. Connecticut. Yeah, I don't know how you say it in Japanese. There's like a silent C. It's like Connecticut. Connecticut州. I don't know how you would say it in Japanese. Something like that. Connecticut. Yeah. Connecticut. Oh, please type it as well. Sure. 他にも僕初めて聞きました、その州。一瞬それ何の単語やろうと思ったんですけど、州の名前らしいんですけど、そこはクラムって言ってましたけれども、貝ですよね。をすごい置いてるというか、乗せてくれてる、ピザスタイルだったり。まあ、そんな感じで、地域によって食べ物の、あり方が違うっていうのは、やっぱアメリカでもあるみたいですね。So, pizza, anything else we mentioned? The first one. Crab. Another thing that's very different from place to place is hot dogs. Hot dogs. So, like, probably the most basic, like, standard hot dog when most people think of hot dogs is the New York style, like, yeah, basic kind of hot dog. And then Chicago again has like a different kind of hot dog that's there's just more stuff on it. So like a Chicago style hot dog has like tomatoes and a pickle and sometimes kind of medium hot peppers on it. And yeah, so it's more like a full sandwich kind of. It still has the same shape, right? Like a hot dog on the same kind of bun, but there's just more stuff. And then there's another thing from Michigan, from Detroit. It's called a coney dog, which is like a hot dog with a meat sauce on top. Yeah. And that's a funny one because coney, that word, sometimes they just call it a coney, like a Detroit coney. Coney comes from Coney Island, which is actually in New York, where hot dogs are like famous. So it's weird. It's a New York place, but it's the name for a hot dog in Detroit, which is far from New York. Coney. なるほど. And also, I want to see the photos. For I'm each finding style. good ones. Okay, thank you. そう、写真を見ながらだから最近すごいなんか、やることがまたどんどん増えていってると同時に楽しいんですけど、次はやっぱホットドッグも、地域によってスタイルが違うらしいですね。
で、まあ僕たちが多分想像してるああいうホットドッグは多分ニューヨークスタイル、あれが一般的なもので、次、シカゴスタイルってなると、だからシカゴが結構そういうシカゴスタイルみたいなのがいっぱいあるのかもしれませんね。ピクルスだったりとか、あとはトメイトとか、いっぱいなんかこう乗ってる、まあ、つまりサンドイッチのようなもののホットドッグもあると。で、そうだ、タイピングもライちゃんお願いしたいんですけど、sorry, you're looking for photos, but at the same time, can you Yeah. type place to place as well? Place to place to place. place. Okay. そう、なんとか to なんとか。で、場所から場所へ、つまり場所ごとに違うとかっていう時に出てた表現ですけれども、他にその place to place でテイストが異なるものっていうのはホットドッグだと。で、まあ、シカゴまで説明しましたよね。で、もう一個がデトロイト、you said Detroit hot dog style. Yeah. うん。Detroit. うん。っていうのが、トマトソースが結構いっぱい乗ってる感じだと、ちょっと待ってください。写真が来た。なんかこれ、do you know Tally's? The coffee shop? Yeah. Yeah. Tally's hot dog is this style. The top one. The third one. The, I mean, the second one. the one. Detroit. Wait. Connie style, maybe. Oh, I didn't send it Coney yet. Oh, Connie, yeah. And the second one is? New York. New York. It's the most normal Okay. kind of hot dog, yeah. Okay. All right, I forgot to label that one. It's That's okay. the standard New York. なるほど。 And then- こういうことか。Meat sauce, you said? Yeah, meat sauce and I guess onions too. Maybe that's not. めっちゃ美味しそう。すいません。ちょっとまず訂正しないとですよね。すいません。タリーズで見たことある、ホットドッグスタイル、これがデトロイトかと思って、デトロイトスタイルなんや、タリーズはと思ったけど違いました。まだ写真が届いてなかっただけで、普通のニューヨークスタイルでしたが、確かによく見るこれが、確かに、ニューヨークスタイルって感じですね。で、シカゴはなんかいっぱいピクルスとかがすっごい具沢山で乗っていて、僕的な一番のお気に入りはこの最後に届いたやつですね。めっちゃ美味しそう。僕ミートソース好きやねん。知ってたライリー。I love meat sauce. Really? そう、チキン南蛮好きやし、ラザニア好きやし、そう、ミートソースも好きやね。Okay. そう。All right, I'll take notes. Yeah, Japanese often say, "Oh, did you know that I love blah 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 and nobody knows?" っていうな。日本語はそう。何々知ってた？私何々好きやねんって知ってた？って言うんですけど、特に大阪かもやけど、みんな知らんっちゅうねんな。そう、僕ミートソース好きで、この、デトロイトスタイルが美味しそうと思いました。パンが結構ポンって開けていて、ホットドッグボーンって乗って、ミートソースボーンって乗って、玉ねぎボーンっていっぱい乗ってる感じ。なのが、うわ、めっちゃ美味しそうと思って、見ていました。で、これがコニースタイルって呼ばれる。Yeah, Detroit is Coney style. で、そのコニーっていうのは、ニューヨーク州にある島。そこは結構ホットドッグで有名らしいんですけれども、デトロイトの食べ物なんだけれども、そのニューヨークの島のコニースタイルって呼ばれているっていうのがさっきのお話でした。ってなると、in New York as well, on the Coney Island, Yeah. there are this type of hot dog. No, so yeah, that's a weird thing, right? So the middle one that I sent you, the New York one, that famous restaurant is called Nathan's, and that's on Coney Island in New York. ちょっと待って。That's confusing. Yeah, it's very confusing. Okay, okay, I got it. なるほど。So, this Coney style hot dog is only available in Detroit. Yeah, or at least that area, Michigan area. なるほど。面白いですね。ちょっと先にここ整理しておきたいんですけど、ニューヨーク州にある、コニーアイランドっていうところから名前が来てるっていうことだったのと、そのコニーアイランドでは、ホットドッグが有名って言ってたので、じゃあそのコニーアイランドにあるホットドッグもこのデトロイトスタイルなんだねって聞いたら違うんですって。で、そこのアイランドにあるNathan, you said? Nathan? Yeah, Nathan's, yeah, that's the ってshop. いう、
レストランの有名なところ、ホットドッグで有名な名前のところのそのお店っていうのはニューヨークのコニーアイランドにあるんですって。なんかちょっとややこしいですけど。つまりこのデトロイト系の食べたかったら、ミシガンとかデトロイトとかあっちの方に行かないといけないっていう。面白いですね。But, briefly, can you tell us, other dishes like a hot dog and anything else? Um, sure. I mean, like there, Philadelphia, where Yuki is from, is famous for it's called a Philly cheesesteak. It's like a sandwich on a long piece of bread, almost like a baguette, but softer, with a lot of shredded meat, like steak, but very thin, and then a lot of cheese. A Philly cheesesteak. In New Jersey, they have a kind of sandwich that's like it's called pork roll, and it's almost like bologna. Do you know what bologna is? No. It's weird. It's kind of like they also call it Taylor ham. So it's a kind of ham, but it's very soft. So it's like maybe if you imagine like the inside of a hot dog, that kind of like soft meat, but it's like flat and like a circle, like a thin hamburger or something, but it's this kind of weird sausage meat. So that's like a famous sandwich from New Jersey. What are some other ones? In Maine, which is northeast, the most northeast state, they eat a lot of lobster, especially on sandwiches. So they have a lobster roll, which is like pieces of lobster meat with I think just mayonnaise. I think like almost like a chicken salad or something like that, but made with lobster. なるほど。ちょっと皆さん、1エピソードの収録はね、40分しかできないシステムをちょっと使ってるので、もう、残りね、2分しかないので、ちょっとパート2に若干ちょっと、移動はしたいなと思うんですけど、今ここまで出てたのをまとめると、フィラデルフィアの、it's a sandwich. Yeah. What was the name again? Philly cheesesteak. フィリーチーズステークっていう、これも、ライちゃんタイピングちょっとお願いします。皆さん、そう、タイピングで調べてもらうとね、それ見れるかもしれないので。で、ライリーの彼女さんが、そこ出身ユキさん is from there? なるほど。Yes. そこの地域のサンドイッチだったり。で、ボローニ Yeah. It's a meat's name. Yeah. So it's the dish, the sandwich is called a pork roll or sometimes Taylor ham. There's two names. And the meat in that is like bologna, which I guess doesn't help because you don't know what bologna is. But it's like 1 minute left, so I can sausage. translate. Yeah, I can translate. And also, send me the photo of bologna. Sure. 残り1分になっちゃってるので、そう、テイラーハムとか、あとは、what was the other one? Tater ham? Pork roll. A pork roll, tater ham っていう名前の食べ物らしいんですけど、その食べ物が、ボローニーっていう、お肉らしいんですけど、そういうものみたいな感じのものっていう。で、写真はもらうので、またこれもインスタグラムに載せておきますけれども、そういうふうにやっぱり地域ごとにいろいろ、食べ物だったり、食べ物って言ってもなんか作り方が違うんだろうなって思いました。ピザなんだけれども、あるいはサンドイッチなんだけれども、ホットドッグなんだけれども、地域ごとに違うっていう。なので、ちょっとパート2では、その地域にしかない食べ物、例えば、香川でうどんとか、大阪のたこ焼き、あとは名産品ですよね。この地域ではうどんみたいなところをもうちょっと掘り下げていきたいなと思うので、パート2に行きましょう。So let's move on to part 2. Okay.